episode. Biyag ti tao. Agawid akpay kiti, honey. Padasam ti agawid, tasungatek jay bruha nga asawam dyan. Anya? Di mo't nagsaritaan ta nga agawid ak ita amalem. Tagsubli ak tumanen no bigat. Sa anak mat anagwan, saan ka di? Si kamot laang ti mangibagbaga iti dayta. Inton bigat kan nga agawid. Apay, kaili mon di asawam? Sungatek tupay. Saan gumamit akasta akiti? Mauhatan na kumamit. At dadagita anak ko ang mangururay kanya. Nanguro na ti buridag nga anak ko. Sigsigaan na ka na yun ti panagawid ko. Basta di ka agawid. Sungatek di asawam no kunak. Talaga asungatek no natangken ti ulom. Awagam laangan ti anak mo. Ti ibagam adi ka makaawid ita. Hello, Daddy! Hello, Mimi anak. Sorry ha. Saan pa yung makaawid ni Daddy itawan? Apay ngay! Ururayan ka pa'y mat nga agawid. Tagidan ta amangan, Daddy. Nangan ngaminan damami kan manang layka. Jak pa'y nangan. Tapno ada kagidan mo amangan no sumangput ka. Sorry anak ha. Pakibagam tulahan kadamanang mo. Kini mami, wan? Jak makaawid. Tada importante a dinaraya ka seminar. Sige nga rod agananad ka kanayon, Daddy. Agawid ak inton bigat. Tainak ikan ni nanang ko iti kwarta dyan. Ikanak iti kwarta nga agawid ha. Wen, adan inlasin ko iti sweldo ka para kin kakiti. Nasayaat nga rod. Rumbong lang amom ti responsibilidad mo kanyak. Saan aga po takabit na klaang. Kat mas i-priority mo't di asawam. Laglagi pa mga ado ti inkarim kanyak idi inaram nak. Imbagam asyak laang ti ayatom dyan. Katuan mat ngamin. Kunampay anapilitan kalaan ang ikasar iti asawam idi. Tapinikot na kakunam. Ngam, kasla imposible mat dagita ngay bagbagam. No pinikot na ka, kasano anagbalin adwa dagiti anak yo. Mala, saanan aday ta ti pagsaritaan ta kiti. Tilaang may papankadata ti panunutan ta. Kat, kaano nga rod ngay asinaam ti asawam. Di mat imbagaken kan, ano makagradwar dagiti anak ko iti kolehiyo sa akong to panawan. Nagpayag mat daytan ngay. Manupay atawan ti urayan ngay. Matuo ka na kun nga aguray. Basit la pa nag-anusan kiti. Mabiit nga glabas ti tawon itan. Apay no sinaamon, tasuportaram laang ang dagit ni anak mo. Urayan ta ti umno a panawen, honey. Naimbag man ta nagawid ka, kite. Ay napangaasin, di ka nagsubli ije syudad. Agdali na adkan dito'y balay. Tanyat aramidak dito'y balay ngay nanang. Awan na pintas amasakbayak no dituyak latan probinsya. Kat apay ti kunam, napintas ti masakbayam iti kadam ije syudad. Ti panakikam kamalalam ijay. Uray ka malalaak, taado ti kwartak. Maipaay amin ni dyan ti kasapulak. Patintupay da kayo, mairanranod kayo iti-it-itad tinobyok kanya. Sa anak ngagdaw-dawat iti kwartagan ka, anak ko. Jak pagan ano ti kwarta no nagtaod mo iti daka sa wagas. Nanang, adun tikas kanyak ita. Saan laasisyak tikas to'y? Inuugma pa'y lang amin ti ugali yo. Iso akasta kayo. Sabalin ti panawon ita. Saanan akas idi panawon yo. Iso abaybay andak iti kayat kong aramidan. Saan man nanatangkan ti ulom, kite? Kaano ay adanggam dagiti pamagbagakan ka? Di kay kadi madanagan. Tasyak tun ti agbalin aligal nga asawa ni dyan. Pupuutin nyo to'y kuna, nanang. Ikasarnak to tinobyo. Apaman amasinaan na yay bruha nga asawa na. Nagaduman ti malabsak dita isturan. Kita endak alumabas. Dagitay man nakibiyang atat tao. Hoy! Anyat kitain nyo. Amok ti pampanunutin nyo. Uy ang wendak iti unig yo. Mabasak ti panunot nyo. Hoy! Uray kabita. Tanapintas ti biyag ko. Magatang ko amin akayat ko.
Da kayo ngay, mangurkurangs kayo. Takasano, day tala makibibiyang iti padayo at tao ti amu yung aramidan. Agis istambay kayo dito istor ng agjijismis. Pagsasaritaan nyo ti padayo at tao. Iso nga awan asenso ti biyagyo, takasta kayo. Labsak idan. Mayat no makangagmat dagita anagatal tiniwat na. Tapno mangriknada. Amo ka. Nababati pa ng kita da kanya. Naamuda ngamin ti may papan iti nobyo. Ngam, anya ko ma. Awan bibiyang ko kadakwada. Kastalatan ti aramid mo dyan. Agawid ka no kay kayat mo. Saan no saan. At ang arod na patiganapanan mi, mainaig iti trabaho na ito eh. Trabaho nga ta, wano, babae. Ay na, agatap ka man ako na akong Flor. San ka di akasta? No di mo kahit nga agapata, saan atila at atapam? Sika ti agar aramid iti pagapaan ta dyan. Aglablabos kan. Saan la anam namin san arinugitam ti ulok. Namin adon. Asino met ti babae asaan nga agatap iti kastangar aramidam. No di ka mamati sa laing, awan maramidak. Kahit kumusta da kitubing? Kanayon da kaadamagan kanyak. Kanayon kamot ngamin nga awan dito'y balay. Uray day off mo, awan ka. Amok yan. Addamanen sa balingar aramidam. Marikriknak dayta. Makaamu ka, no pagatapan na kitidakes. Basta siya, nadalos ti konsensya. Awan madi ngar aramidak. Kaya't kon asinaan ti asawak, papa. Ngam pampanunutak dagiti ampo ko yo. Makaama dagiti anak ko. Di kag dardarasudos amang ngedeng anak ko. Panunutong kumapay anaimbag. Sa kanto ag desisyon. Papa, marigrigatan akon iti sidong ti asawak. Namin adon aginuliban na. Ngam kanayon ko apakawanan. Tatiam mo kag balbaliwan. Ngam awan samot pa nagbalbaliunan, papa. Papay, adda ka di manen babae na? Awan pa managnak ko. Ngam marikriknak, papa. Kabisadok ti style na no da babae na. Tanamin adon anapadas ko daytakan ko na. Iha, amangan mo't no atap mulaing dayta. Pasaray saan amaturog ijay balay. Seminar ti pampambar na arason. Ngamjak pa dyan. Iha, Aginggat ka anong agtutuo kak itisidong ti asawak, papa. Makarebrebelde pahikit din ti panunot ko. Kasla kaya't kumatan ti aglalaki. ay saan iha? Di mo aramidan di kasta. Agparbang ka kuma. Nagitilat tananak mo ti panunutam. Tapno maliklikam tagarami di ti basol. Ikararagam laktan di asawam. Tapat check ngagbalbaliw tumutlang dayay. Kanon to pahi, papa. Kano? Talaga at di mo sungsungbatan ti awag ko dyan, ha? Makitam ti aramidak ita. Awagak ti numero ni bakit mo. Nga in-save ko dito yung cellphone ko. Di na amo nga inalak ti numero ti bruha nga asawa na kan. Siyak ti karkaritam. Iso para makita. Noan niya ti ibunga da ito yung aramidak ita. Diyan. Mami, adda awag yu. Adto ti cellphone yu. Ne, asino nga tada ito nga umawawag. Barumot ano meron. Sungbatan yun, mami. Tanak pa ituloy tar aramidak. Sige anak ko. Hello? Asino da ito'y? Hello? Ada ni Jan dita? Ha? Apay ti asawak? Asino da ito'y? Sumbatam ti damdamagak. Ada ni Jan dita balayo ko na? Uwan. Agin ina na. Ta day off na ita. Apay ka di? Pakibaga ata umay dito'y dagos ko. Pang-asim ta di mo lakdan ni Jan nga umay dito'y. Asino da ito'y kunak? Siyaklaan matket di tilimad anobya ni Jan. Aniya? Nabayagan nga da relasyon mi.
Ngam, ilimlimad mi lang. Tadi na kaya't nga agis skandalo ka. Ngam kit di, kanayon na nga ibaga kanya, ama pilpilitan la amakidan na kan ka. Ta ipagpagapo na lang kano kadagiti anak yo. No awan anak yo kano, nabayagan a pinanawan na ka. Anya, nagpuskol matan ti rupam amang ibaga iti kasta. Awanan ka iti bain a babae. Sikat ni awanan bain, ta idaldal mo ti bagim iti lalaki asaan mat ang mga yatyan ka, bye. Ti awanan bain a babae. Kunak tupay kat, nga damanan babae day jay ajan. Kastoy kanilatan a kanayon tilaklak amak iti sinong ti asawa. Agtutuo ka gapo iti panagbababae na. Mami, papanan tayo ka di. Ape ang nagdadakkel dagiti bag tayo. Pumanaw tayon iti dayto abalay anak ko. Panawan tayon ti amayo. Ha? Ay, saan Di tayo panawan ni Daddy. Kaasimat, awan kadwana. Adda kadwana. Ado, dagiti babae na. Ha? Pasensya ka na anak ko. Diyak ko makayat amaaman nyo ti inaramid ti amayo. Ngam nasaysaya at numaamuan nyo. Tapno maawatan nyo, no apay nga aramidak ti kasto ita. Nabayagan nga isuksukat na tayo ti amayo. Ngam di nala ibagbaga. Adda sa bali nga asawa na. Asino ngay? Di yun amuan no asino. Basta kas jay ti ugali ti amayo. Sipod babasit kayo. Nauma akon ang masaksakitan. Iso a pumanaw tayo langan. Itad tayon ti waya-waya ti amayo. Ala, agnaid kayon liti balay, anak ko. Talaga di agnaknakam da dyan nga asawam. Wan nga rad, papa. Nauma akon iti kastoy a sitwasyon ko. Tunggal adda maamuak a babae na. Kanayon ko asugudan ti babae. Ngam ita, manjakon. Nauma akon. Nabannog akon. Ala, baybay amon iha. Tano talaga nga awan denggan na. Basta itad na ti pagrabangan na kalagitan nakyo. Ngam no kaya't yuwan, idarom yu langan. Saanan, papa? Tano mabalod. Sigurado asaanan ang makaitad iti suporta dagiti anak ni. Eket ala, makamu ka nga rod, anak ko. Kamaudyanan na, kabukbukudan kamatlaan yan dyan. Kukwata aminan akanituta, taawanan dagiti disturbo iti biyagta. Pinanawan dakmatan, diyag din natan dito'y balay. Sayang mato'y balay, nawanag na yun. Ngamada kondisyon ni Flor, honey. Ha? Anya dayta? Masapol ka nung nga on time ti panangtid ko iti suporta dagiti anak ko. Tapos saan nga agdarom. Anya? Talaga arupat kwarta day dyan nga ex mo niya. Nga mala, pagustuam ti kayat na. Basta itad mo kanyak ti sweldom, tasyak ti mangtad iti kwarta dagiti anak mo. Ha? Oh, apay kasta ti reaksyon mo. Di mon samat kayat. Saan man? Kaya't ko, honey. Ne, adamot si mangpet akas kanyak. Naggapon nga taday ito'y. Hello? Hello? Insend kon ti allowance dagiti anak mo. Nawat mon? Siyak ti binilin ti asawa amang tad iti kwarta dagiti anak yo. Iso nga intad na kanya ti numero apang isendak iti kwarta. Anya ka di day 2,000 nga insend mo. Good for 1 week, wano anya. Anya a good for 1 week. Good for 1 month day chay. Bye.
Awan manamnamak kini dyan asuporta dagiti anak ko, papa. Iso nga agabrodak laangan. Anya, apay, saan namang mangtaditi kwarta na kita anak nyo? Jay kabit na timang mangted. Ta iso siguro timang igigam iti sweldo ni dyan. Nagbasitit itad na. Saan nga umdas day jay? Iso apadasak ti agabrod. Ayan ti sweldom, tiyan. Antoy, ilasin mo ti para kadagita anak ko, honey. Ay nasaanan tani. Dakkelan ti tiyan ko. Umadanin ti panagpasngay ko. Sana bale, tadamag ko. Nga umadanin ti flight na. Agabrod mat gaya man jay ex mo. Imbagak ama si Kugak. Iso apadyak ama awatan na day jay. No awan maitad ta kadakwada. Ni, nagawid ka mat, Kitty. Wan, taumayak mat lumangab iti pres ko nga angin. Nyamtap no ibagak kada kayo anya. Saan akon akabit ita, wan? Tasininaanan ti asawak JX na. Kitda kami ti agdandan na ita. Ay na, Kitty. Umay kan. Agawid tan. Kababain dagitang ibagbagam dito store. Ay nananang nasaysaya at numaamuan dati agpayso. Tapno saan dakon asar saritaan itiliklikod ak. Katapno sardangan dakon at chis-chismisan. Ilibre kayo mangkidi. Ala, agorder kayon iti meriendayo, tabayadak. Kakaiso na nga adda paggatang. Iso nga ilibre kayo. Amin a chismosa, kas kada chismoso. Kitty, Oh, apaya kasta tilangam asimang puat dyan. bad news, Kitty. Nalugi ti kumpanya mi. Iso nga agsaran ni ti mabiit. Anya! Kat, kasano nga rodan? Sapay addan anak ta. Ay, sumapul kay ti sabali a pagtrabahuam. Saan amabalin a maistambay ka? Ta sa anak a nairuam nga awan kwarta na. Daytoy lang ti sweldom. Wen, Kitty. Anya nga rod ngay. Ano santa bakit? Tanarigat mo ti sumapul iti napinta sa trabaho. Ay, makauman ti kastoy. No di mo maitad dagiti kasapulan mi nga agina. Nasaysaya at laapanawan dakan. Anya, di ka kumamatag sa uy ti kasta, Kitty. Makauman ti kastoy. Kanayon ang mabitin ti kwarta. Ay, maistresak. Makapabagkit yawan makukwarta na. Kahit anya nga ron ti planom ita. Ta nagawid kayo na iti anak mo, Kitty. Ibatik ni anak ko kada kayo tagtrabaho ak nanang. Anya? Bantayan nyo ti anak ko. Di kay madanagan. Tanuad dan trabaho. Pauitan kayon to adagos iti kwartayo. Ala, agawid tan, Kitty. Agkita tan tumanan. Uraim tawag ko, ha? Sige, Lloyd. Sapay ko ma. Kasyak laang ti babae iti biyag mo. Katuan mo, si kalaang tilaw ko. Ayun gaya. At iti kwarta mo. Ah, Agyaman na, Lloyd. Dahit na tinakainlabak kan kakit. Naparabor ka. pa. Si kamot gayam dyan. Sumrek ka. Agyaman ako pa. Pa, damag ko nagawid ka nun ni Flor. Wan. Nakabakasyon. Mala, agtugaw ka. Tayabak dagiti ubing. Kanti anak ko. Apay nga ka. Anyat masapul mo dyan. Umaya ka kita iti pamakawan mo. Kinapudno na. Nabayagan na nagsina kami kinikiti. Awan bibiyang kuno nagsina kayong wanusan. Flora, pakawanan ako ma. Pasensya no man manuak ang makaita diti kwarta. Tawanan tayo sigod na trabaho. Pa-extra aklaitan. Saka lang makapanunot ita, tabi masitan ti sweldom. Ngam ididakkel ti sweldom. Agsasarunot ti babaim.
Lipatan ta ko man tinapalabas, Flor. Dinak mandaran ang mga ramid iti kasta. Tanarigat alipatan ti panang paspasakit mo kanyak iti kalabas. Nakailiw-liwag akmatkit din. Ngamjaklat tamalipatan ti saem nga impalak ang mo kanyak. Diyan. Pakawanan na ko, mga Flor. Patpatgan kayo karakitan anak ta. Palubusan na kuma amang sulnit iti nagkurangak. Pangasim. Kitty! Kumusta kayo, nanang? Ay naimbag man ta nagawid ka. Masikog ka, Mart. Ay, mala, sumrak ka. Nanang. Umayang agpas ngay dito eh. Kahit ayan tinakasikog kan ka ngay. Awanan. Nagpukawan ang kaslasok. Aniya, ay nakasano nga rod na itan. Diduan ton ta anak mo iti kinabalasan. Anya nga rod. Talaga akas na. Uray tada kayo mat ang katulungak ang mga awir kadakwada. Ay nakapsuta ko nanak ko. Adon, tirikrik na kiti bagik. Agnakam ka kuman. Nailawan ka ni tinaminsan ngam inulit mo matmanan. Ala, ano sanyo ka di? Tama ka sa pulak-tulat ta itibak ng alalaki ang mga kasar kanya. Papa naman na nayakat na ikan anak mo lang. Adda sir kak at trabaho nanang. Dakkel ti sweldo. Iso nga ano sanyong awiran dagiti do ang anak ko wan. Bumawi akto kada kayo nanang. Promise. Sige nga rod. Ulita ka, nakapsuta kon. Isong agnakam ka kuman. Kasi dagiti anak mo. Uwan ka di. Ay nadi kay madanagan. Bumaknangak to. Mami, pakawanan niyo kuman ni Daddy. Kanayon nga umay dito'y balay. Di kay kadimasyan kan kwa na. Apay, kaya't yo amakaden naman ang ti amayo, anak ko. Wana, kaya't ko ama bukal man ang ti pamilya tayo. Uray ni manang ko, kastamot lang ti kayat na. Ala, makaammo kayong arod. Okay lang ang kanyak. No awatan nyo man ang ti amayo. Awan problema. Ipagpagapok ka dagiti anak ta. Iso nga inawat da kamanen dyan. Ngamla dingitak. No saanan akas itisigod titratokan ka. No nalailo ak idi nga asawakan ka. Saan itan? No naasikaso ak idikan ka. Saan itan? Isa pang nga asim. Tadi mo sa pulan dagita at tratokan ka dyan. Uwan, Flor. Mawatak da ita. Pagyamanak idi. Ta inawat dakmanen. Ulitak. Ipagpagapukla ang kadagiti uping. Ngam di ka madanagan. Tanabayagan anapakawan ka. Ngam pasensyakan. Tadyakon maisubliti sigod at tratokan ka kas asawak. Kan agsinata iti pagturugan. Imbagak daytan kadagiti anak ta. Kat maawatan dakmat. Agasawa talata ngam saanan akas iti sigod tilinangan ta. Wan, Flor. Maawatan ka. Tamok abo nga amin daytoy timading inararhamid ko iti kalabas. Para. Oh, at titibayan ko manong. Adak manan dito'y lugar mi. Masikugak manan asim mangpat. Anyan ti kastoy agasgasat ko. Kanayon lakit din nga awan na pintas agasat ko iti lalaki. Asidag akong dito balay mi. Apay anagado ti tattao dito balay mi. Apay, anyat mapaspasamak dito balay. Ay, pagtanagawid kan kita. Di biyang mo ti pangkuntakan mikin ka. Natayan ni nanang mo. Natakin sa kano. Anya, saan? Saan pa'y amatay ni nanang ko? Kasapulag tinag.
Kasano kami paitan, nana. Panlunton ti apo ko. Ngam di mo matin na oray anay pasngay ko ti may katlo nga po ko. Pasensya ka, nana. Natay ka di ka man lang na ipayan itinapinta sa panagbiag. Sorry no pasig a problema. Kan pa kaibabain ng team papaay ko kan ka. Patpat gan ka unay, nanang ko. Diyos ko. Pakawanan na kumaitiado ang nagkurangan ka nagbasunak. Diyakon aramidan ti kas inararamid ko iti kalabas. Diyos ko. Iso at tulungan na kuma ang mga barwanan. Tapno mailintag ko dagiti bidot ko. Apo. Kurang ko ba iti arak? Bukbukan ba iti basok, Jerry? Jinky, nabartakan. Gusto ko man. Itulod ka na di balayo. Arak pa'y, kaya't ko taglamas iti arak. Kaya't ko tagpapas nga ginom. Iso please, pagbigyan ako ma, Jerry. Agawit takit din. Itulod ka na di balayo. San? Diyak kaya't agawid. Maturog ka kay balayo, Jerry. Sikati kaya't ko ang makadua. Ha? Kaya't ka di sa munday ta. Nga ayatin nakmat, Jinky. Aklunan nak ka din. Sana na masapula baliksag na ita, Jerry. Basta gawid tan, iji balayo. Good morning, Jinky. Alat oras, Sir Jerry. Alas 9 ni Tiagsapa. Sorry, Jinky. Jak nagawidan ti bagik iti rabi. Ada na pasamak iti nagbaatan ta. Pakawanin nak ko ma. Awan rumba nga kidaw iti pamakawan, Jerry. Ngamin, nagayatan ta adwa day jay. Kasanan, datang arodan? Agayan ayatan, Jinky? Katuan anya pa'y kuma. Agyaman na ka. Ikarik, di kanto paldangan. Si kanto lang ti babae nga ayatak. Agyaman nak, Jerry. Kat sapay ko mga rod, tamatak daram day ta akarim kanyak. Takdarak, babaan iti panangi kasar ko kan ka. Agkasarta ko man. Saan pa'y laeng? Diyak pa'y nakasagana ang makiasawa. Nagturugam ka di rabi Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Anya? Naimbag nga oras mo, Krisa. Nabartak kami ni Jinky iti rabi. Kunak nga itulod ko diti balayo, ngam di na kayat. Iso pinaturog ko na, di balay. Ala, sumarkan. Ala, sumrag ka pa'y, Jerry. Tagmerienda ka pa'y. Sige, honey. Sikati makaan mo. No kasta, inaklon mo ni Jerry, Jinky? Wan, manang. Sigurado ka? Ana ibawing mo adagos iti sabali ti Riknam, iti ex-boyfriend mo? Kasinsinayo lang iti nobyo ma. Basta dahi ti mo ka pamuspusan, manang. Tapno makalipatak. Anyat kit mo asawan. Di mo ko na panakip butas mo lang ni Jerry. Saan mo't? Adamot pa nagayat ko kan kuana, manang. Isungarod ngay naklon ko, tayo ayatak mat. Ala, sapay ko mga rod. Tada kayon ti talaga nga agkagasat, Jinky. Makinobyo ka manen? Intun madamdama. Agsangit kan tumanen, Jinky. Saan siguron, mama? Ngamin, nasingpot ni Jerry. Sana playboy day jay. Dayta nga minti madikan kakad. Naglaka ka nga tinag iti lalaki. No adagarem ken ka,
Aklo na madagos. Adi mo pa'y amuan, ti husto nga ugali na. Mama, nasingpot ni Jerry. Awan makunakan kwa na. Sana playboy. Napudno kanyak ti nobyo. Alang rod, sapay ko ma. Tasan kan tumanen nga agsangit, Jinky. Nakasukat ka mo, Jinky. Papanamanan. Rumor kami kadagiti barkadak manang. Agpuyat ka manan. Intun kwan, di ka manan makastrak iti trabaho. Sana bale. Nasingpot ni boss ko. Maawatan nak dayjay. Basta ibagak ama diti bagbagi. Sardi nga man ti kasta nga aramid mo, Jinky. Kanayon ti nightlife mo. Dahita ti pagalistuam. At dan nobyom. Isong agtalnakan. Makiasawa ka langan, may mayat pa eh. Manjak, agpapasak pa nga agbalasang manang. Ay na, bumakit ka na balasang. Iso ang makiasawa kakit din. 25 ko laang manang. Si kakit di ati makiasawan. Awan iti panunot ko dayta. Si kalat ti makiasawa. Ta makibingay akton kadag iti agbalin nga anak mo. Anya? Naimbag nga orasyon, Nana. Adda ka din ni Jinky? Ha? Ne, apay. Di na imbagay, tirurwar na. Rimwarda, kadag iti barkada na. Ha? Di namat imbaga. Ay, na yun day dyan nga anak ko. Maalala, sumrek ka pa iho. Ay, sana, Nana. Baliwak tulangan ti sumarongkar. Nene, Jinky! Apay nga magpakwar ka. Masikugak manang. Anya? Asino ti ama ti sikog mo? Ni Jerry asino pa'y kuma? Anya? Ay, no kasangarod. Ayabam tinobyom dito'y balay. Tapag sasaritaan tayon ti kalay sayo. Saan? Diyak kaya ti makikasar manang. Diyak pa'y kaya ti maitali. Anya? Katne, masikog kan. Uray narigat ngamin ti makikasaradagos. Narigat lagdadarasudos manang. Kasta ti saom, ngam di mo pinanunot ti ibunga ti naramid mo. Nagpasikog ka, Dagos? Kat di ka matgayam desidido ang makiasawa? Diyak mat ngamin among agbunga ti pan nakailawan mi ka ni Jerry manang. Nini, anya klase ti panagrasarasun day ta, Jinky? Sana bale. Di nakmat siguro itarayan ni Jerry. Di na pagtalikodan ti responsibilidad na kanyak. Addan to gaya man anak ta, Jinky. Agkasarta nga ro din Pasensya kan Jerry Ngamawan pa'y plano ka makikasar. Anya? Masikog ka na ni. Masapol atak direkti pa nagsikog mon. Diyak pa'y nakasagana ang makiasawa. Iso please, di na kumapilitan. Kasano nga ro din ti sikog mo? Kat anak talata Ipas ngay kunto. Kat taripatuan ta adwa, Jerry. Krisa, napanan manan jay adim. Ay na, rimwar manan Natangke na talaga ti ulo da jay kapsat ko. Masikog lang nga ruden, ngam kanayon pa'y larumwar. Ay, yan jay kapsat mo. Awanan. Naibarkada nga minin. Ay na, sigod akas jay na, mama. Iso nabayag, santo nakagraduar. Takanayon nga agsardeng. Takasanumat ngamin, barkadista. Nailasagnan sa tikas jay nga aramid na. Ay, kasanugatan. Masikugan jay adim. Ngam dinamot kaya ti paikasar ka ni Jerry. Wen nga rod, mama, natangke na talaga ti ulo na. Uray kasano ti panang pilit ko. Talaga adi na kayat, mama. Ay, maistresak mo ti dayjay akabsat mo, Krisa. Babae, timpas ngay mo, ading ko. Alala na, pasusuam, tani, mabisinsan. Nagsakit mo tagpagatas. Basit ti rumwaragatas kanyak mana. Ano ading ko? Kayat mo nga ro, mabisinan ti anak mo? Pagkatasan tayon iti bote. Ay saan? Kakaisuna nga at dagruaragatas ken ka. Di mo kayat?
Yimot mo ti gatas ti anak mo. Di ka lamaasyan ni ti anak mo. Nagsakit nga rod manang. Ay katanusam Aganak-anak ka kalpasan na agarte-arte ka. Ala, paggatasin mo to'y anak mo. Nakapas nga yung Genoviam, Jerry. Agam maapaya di mo pailay kasar. Namin na doon adaras ngayon bagak daytakan ko na papa. Ang di na pa'y matkayat. Anya? Apay ngay. Jack man na mo papa. Ket, anya plano yo? Di kay pailagden na? Daytang rod ti planok papa. Yawid kung tundag ito aginak dito balay. Ala, Jerry, si kanti makaam mo kadagiti agina. Anusam ti anak ko, tanatangkan ti ulo na no datuma. Wala na. Amok dayta agalad ni Jinky. Nasaya at ngarod no kasta. Baring agtalnan, ta addaitan anak yo. Sapay ko ma, ta idyan nandagiti barkada na. Kanayon kumatkit di abagbagaan ti anak yun, nana. Barang agbalbaliwan na. Kat ikatan na, nagiti bisyo na. Di ka nagtrabaho. Tapno maipamayasam ti atensyon mo ti anak ta, Jinky. Siyak ti manggad, para iti pagbiag tayo. Ay, sapay sa anak ka na iruam agtagibalay. Kan agaw awir iti ubing, Jerry. Iruan mo itan, tadan anak ta. Kasapulan na ka ni baby. Makaburing tagtali na iti balay. Mairuam kanto. Sana bale, tanawan trabaho. Tulungan ka ang mga awir iti anak ta. Kunak nga agsubliak iti sigod na trabaho ngam nagsaramat ti kumpanya. Saan nga minan ang masapol nga agtrabaho ka, Jinky? Maburi nga ka talagang dito'y balay. Iso please. Tangay nakatanggada kun. Palubusan na ko mga agabroad. Anya? Kasanon ti anak ta no umadayo kan? Katada ka mata mga iwan kan kwa na. May mayat ngamin no ijay abroad ti pagtrabahwak. Ngamin dakdakil ti sweldo ijay. Makaurno nga kadagos. Kabailak na ipaay amin na kasapulan nyo iti anak ta. Iso asaanin ang masapol nga umadayo ka. Ay ayatan na ka, di wano saan. Siyempre, ay ayatan ka. No kasta nga ron, palubusan na kiti kayat kong aramidan. Di naklapdan. Apay nga umadayo ket basit payla ti anak yo. Ken uray saan nga agtrabaho ni Jinky. Saan nga agrigat iti sidong mo anak ko. Jakayat nga agapa kami iti asawak. Isa, palubusak iti kayat ng aramidan, papa. Sana nasaya at apampanuynuyam ni Jinky, anak ko. Amin sa matakid dawon na ken kakat ipaay mo. Awan sapay napuutak a pinaay mo ti asawam. Ay ayatak ngamin ni Jinky, papa. Jakayat agumura kanyak. Una, ngam agruam ti kasjengar aramiden na. Baybayan tayo na. Tadyak kayat nga dasaan mi apagkin na awatan. Ket, kasano nga rodan ti apukop. Adamat trabahom. Kasano nga rod ama asikasom. Ipan mo, iti ayanda katugangam. Saan, papa? Agtali na dito'y balay ti anak mi. Mga laak iti mga awir kini baby. No panawam ti anak mo. Yag mo nga rod dito'y balay ti apo ko. Tada kami ti mga awir ken kwa na. Ure kayat ko ayag ti anak ko dito'y mama. Ngam sana kayat ni Jerry. Anya? Isu ka nun ti mga awir iti anak mi. Awamot kit di problema iti dayta. Tamo ka na singpot ni Jerry. Ang kasanon ti trabaho na. Bayan yun nga iso ti problema iti dayta mama. Nalakalaang ti panang ipamuspusan na iti dayta. Mama, rumwar tayo. Tentay sa rungkaran ti kaanakak. Si kansalatan ti mapan iha. Nasakit manen ti sikit ko. Masaduta ka rumwar. Ay, sige nga rod tani. Italaang manen nga man trabaho. Iswa pa syarik ni baby, ije balay da Jerry. Naimbag na oras mo, Jerry. Umay ko man sa rungkaran ti kaanakak. Nasayat ay may ka, Krisa. Ha? Hindi. Abay nagsasangit ka.
Apay, ada ka di sana nasayata na pasama ka ni baby? Saan? Nasaya ti ka sa saan ni baby. Ala, sumre ka pa'y. Apay, nagsangsangit ka ngay, Jerry. Kalkalpas mi lang kami na nagsarita iti cellphone kini Jinky. Sininaan na kung tikabsat mo, Chris. Anya? Taapay ka no? Diyan ka mo. Basta timbaga na la rason. Kat saan na ka dun nga ayayaten. Anya? Pangasim, tulungan nak ang mga ayo iti kabsat mo. Diyak kaya ta sinaanak. Nang runa kita dan anak mi. Kasano kami langan. Ala, bayam. Takasaritak to ti kabsat ko. Awan nga rod pa nagayat ko kankwanan manang. Anyat maramidak ngay. Bunga la siguro ti bartak ko day jay idi. Iso na kirelasyon na kankwana. Tinakdarak lang iti kalabas. Tadakit nga rodan anak mi. Wan, aklonat. Inayat kumot ni Jerry. Ngam, napunas mo na dagos di tarik na kankwana manang. Daytan ti kanayon nga ibagami kan ni mamaken ka. Darasulus ka nga mi nga desisyon. Angam, ibagaman ti pudno arason, Jinky. Adda ka di manan kabarbaro anobyom di tabrot. Ibagak da ito'y kan kamanang. Ngam di mo ibagbagak ni Jerry, ha? Nagsinublian kami iti sigod na nobyok. Anya? Kastalaan ti kalakanaken ka? Ti panangsukat mo iti ama, ti anak mo? Manang, masayayatag ti sigod na nobyok. Ken? Kesa nun ti anak mo? Diyak mo't pagtalikodan ti pagrabungak iti anak ko. Kan, anak ko latamot ni baby. Diyak baybayan. Diyak kamukan ka! O sige! Bye! Krisa, anyat ko na diyak kabsat mo. Apaya makasangsangit ka. Makapasurun da diyak kabsat ko, mama. Di lamaasyan ka dagiti agama. Nangrunay diyak anak na. Ay, isugayam asininaan na ni Jerry. Ta nagsinublyandan iti sigod a nobyo na. Anya? Awan konsensya day jay babae. Masya na ni Jerry. Takas taunay pa nagsangsangit na. Idi na pa nakidya balayda, mama. Ay, anyang ay. Awan maaramidan ta, iha. Desisyon ti kabsat mo da ita. Amumatan ti ugali jay adim. Noan niya ti pangedeng na. Isulatan. Ne, Krisa, si Kagayam. Sumra ka Kamusta ni baby, Jerry? Ay, agurigur nga rod. Iso ajak simrek iti trabaho. Tako marayo no rumwarak. Ay, kasta ka di. Alam ka, asim ti ka anak ka. Impa-check up mo ka din? Rubuatak pa lang, tarumwar kami. Mapan kami iti doktor ita. O sige, kuyugan kayon. Awan ka di trabaho mita? Awan, day off ko ita. Ala, kuyugan kayon. Agyaman na, Krisa. Alaman nga rod. Tani, kasapulak ti kadwa. Masakit nga ni Papa. Awan mga sikasukon ko na no ikuyog ko ti yaya ti anak ko. Oy, isa nan baby ha. Anyat kayat mo ayan ako. Isunan wan. Sublatan ka namang isala iti anak ko, Krisa. O sige man. O atoy. Yan, anak ko. Nabanugan ni Anton ang mga salsala kan ka. Di namat kayat. Ala. Di mo pilitin no di na kayat, Jerry. Bayam asyak ti mangisala ken ni baby. Okay akla, Sanak pa yan nabanog. Alala, iturog mo kit din. Tanapuyatan ka idirabi San? Doa tamang taripato ko ni baby. Kaduan ka. Hello, iha. Ayan mon. Rabiin. Jack pa'y lagawid, mama. Sangitanak namin ni baby. Di na kaya tapanawak. Anya? Sige. Sa pagtulangan ng tiagawid no bigat, mama. Oh, sige. Sikati makaamo, iha. Asikaswam nga ron ti apo ko, Jack mo't makaumay dita. Nasakit man ang tisikat ko.
Sapay kumata agimbagan ni baby. Wen mama, adamot kit di agas nan. Tayin pa check up min ni baby. Oh, sige nga Rodiha. Ano samti ka anak ka, Mwen? Sige, sige. Bye. Kasla kano lang edi maladagan ni Angel niya. Ita, talo titawenan. Dandani nag-eskwelahan. Wen nga rod. Ket agyaman ak una ititulong mo Chris Sikan bilang ni Angel nga inana. Ta si kamat ti kanayon makita ken makadenana. Ay, masya anak ngamin iti ka anak kak Jerry. Ngamin, manipod na kiasawan ni Jinky ti sigod a nobyo na. Saan na nagparparik na. Kat linipat na pa yun ti ultimo anak na. Wen nga rod. Ang mala. Ditan lagi pang ti kapsat mo. Sana bale, tada ka matan akasukat na. Ha? Diya ko nagpalpalikaw pa Chris Nabayagan na kayat kong ipod no daytoy. Angan, mauna anak itibain. Sapay ko tadi nakguraan. No ibagak nga, ay-ayatan ka. Ha? Jerry? Nakasingsingpat ka. Ket natin nagtiriknakkan ka. Gapo iti dayta agalad mo. Sapay ko tama ikariakkan ka. Jerry? Awan dakes na, no agaram ni Jerry ken ka, iha. Ken adadapay, nga awan dakes na. No aklunam. Ha? Awan makunak ka ni Jerry. Nasaya at alalaki. Bayat ngamin ti panaglabas ti aldaw. Mapanpaneknekak no kasano ti kinasingpet ni Jerry. Aklunak, mama. Sana narigat nga ayatin ni Jerry. Iso nga, adamat panagayat ko kan kwa na. Oh, anya pa ilang nga rin ti araramidam, iha. Aklo namun, taag kasar kayo kit din. Agyaman naktay naklon na kon Chris Ditan ibaybayag ti panagsimpata. Agkasarta ko man. Noan niya ti pangadeng mo. Iso ti masurot, Jerry. Nakaragragsakak. Jack nga mininamnama nga aklunan nak. Jack ninamnama dahi ito pasamak, Jerry. Iso an nalabit. Talaga siguro adata tinaikari para ititunggal maysa. Wen, patsek unay dayta. Sikati talagang intid ti Diyos para kanyak. Oh, apay. Sino ti mauawag ken ka, Jerry? Ni Jinky. Anya? Kanayon ka di nga umawag ken ka ti kapsat ko. Italaang manan nga umawag kalpasan ti mano atawan. Sige, sungbatam. Amangan no kumustain na laing ti anak yun. Nakalagip ka mat ngay mawag Jinky. Kumusta kan? Pasensya kan, Jerry. Ngam, italang amin ang naantaan na kitigundaway. Ha? Kaya't kayo lang kumustaan iti anak ta. Dakkel siguro ti anak ta, Jerry. Uwi umadanin ti kasangay na. Agupatan ti tawan na. Agupat mo tin atawan at di mo nadarayan ti kasangay na. Uwan nga Rod. Ngam, sana bale. Bumawi akto na gawid ak. Ngamin, madarayak tun ti kasangay na ita. Tao madanin ti panagawid ko, Jerry. Kastaya? Nasayat Tapno makita na kamot ni Angel. Wen, kailiw ko na makita ti anak ta. Padaanan niyo ti panagawid ko, ha? O sige. Bye! Bye, Jinky. O anya, di husto ti kunak. Kaya't nalaang ako mustaan ni Angel. Wen, naku na nang agawid kanon iti mabiit. Tadarayan na ti masungad akasangay ni Angel. Kasta aya? O di nasayat no kasta. Italahan nga madarayan nagkasangay ti anak na no kaskasano. Iso kasarita tanto ni Angel. Ibagataken ko na ti isasangpet ti inana. Hello, Jinky? Itaman pa yan nakawag ka. Saan ka di na busy? Pasensya manang. Super busy ako talaga iti kalabas. Okay, kumusta kan?
Ay, kastoy, malmalday. Apay! Nagsina kami ni asawak manang. Anya? Sininaakon sa akong tuwing pabalod. Namin adon na ginuliban nak manang. Jakon ka ba ilang ti malukloko? Nabannog akon. Ha? Ay, naimbaglakit din ta saan kami ang nagkasar. Kan awan anak mi. Iso anawayaak manan. Kinapudno na manang. Iso ajak nakaaw-awag idi. Taparitan na nga umawag kada kayo. Nangruna ka ni Jerry. Iso ajak makumkumusta ti anak ko. Isong agawid ako ni ti mabiit. Ipamay sakon ti atensyon ko iti anak ko. Anya? Tangay agawid din ni Jinky akabsat mo. Apay no, pagidanan yun ti kasaryo ka ni Jerry. Kan ti kasangay ti apo ko. Saan pa lang ti kasar, mama? Anya? Apay mo't ngay? Di mo't kasta ti plano yo ka ni Jerry? Agkasar kayon, iti kabiitan na panawan. Aguray pa'y, mama. Nagbaliw ti pangngadkan ko. Agpalabas tayo pa'y iti sumagmamano a panawan. Ta, paliiwak pa'y nga umuna. No talaga matlaan na pudno di Jerry kanyak, mama. Apay iha, agdwa-dwa ka kadipay la ka ni Jerry. Medyo alanganan na kitan, mama. Ngamin, agawid doon ni Jinky. Kat amuyo mat. Nagsinadamanin iti sigod an obyo na. Anya? Diya ka mo, no anya ti plano ni Jinky iti panagawid na, mama. So, saan pa'y laang day takasar? Iha, imposible asublian pa'y la ni Jinky ni Jerry. Kastamat ka ni Jerry. Kat ada ka nga ro din na noobya na. Kan di mat na ko nati adi madina nayayaton ni Jerry. Diya ka mo, mama. Sa balit agparpanik na kanyak. Madanaganak. No bilang anyan to ti mapasamak. Si pupuso ak amangawat, mama. Ay na, di ka unay agpampanunot, iha. Sika itan ti ayayaton ni Jerry. Ta, sika kat nga ruden, tinobya na. Jerry, iho. Kita da Krisa kan Angel. Mayatilin na ganda. Wan nga rod, papa. Talaga ana si Degan tirik na ni Angel ka ni Krisa. Kasla ison ti imbilang na nga ina. Wan nga rod. Mami pa yan ti awag na kankwana. Kasano, kat manipod maladaga. Ni Krisa ti kadwak ang mga awir kankwana. Wan nga rod. Katita, agayan ayat kayon ka ni Krisa. At adaman nga ipatag na ni Angel, tagden na kayon ton. Wan nga rod, papa. Kat nakaragrag sakak. Tadimteng ni Krisa itibiyag mi nga agama. Manang Krisa, adakon! Simbangput kamot gaya man. Imbagam kumaata sinukunda ka. Ay, nasana na masapul, manang. Kaya't kayo sorpresahan ka ni mama. Ayan ni mama. Ada iti silid na. Wala, sambrag ka ni Jay. Ta sigurado maklaat ni mama. Oo, iha, kumusta ka? Okay, akitan mama. Awanan di konsumisyon ko. Ngamin, nagsina kami ni tasawak. Ay, naimbaglakit din tasan kami ang nagkasar. Iso analakala ang ti pa nagsina mi. Anya? O kat, anyat planom ita, iha? Ipamay sakon ta atensyon ko ita anak ko, mama. Kat sapay ko mata mapakawanak ni Jerry. Sulnitak ti ado ang nagkurangak iti anak ko. Papanam, Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Inaksarong karan ti anak ko. Ha? Noon niya man ti makitam a reaksyon ti anak mo ken ka. Di mo kumatagidaksen. Ta, amangan no, di nakakayat ni Angel. Wen, maawatak tayo tamanang. Nakasagana ka mga ayaw kwa na no bilang laang. Ay, ala nga Ruth, no kayat mo, kuyugan ka na mapanijay. Ha? Ay, uri saanan manang, syaklatan. Sige, sikati makaam mo. Di ka madanagan.
Ta saan da ka adinadaol ka ni Angel? Imbagamit agpaysukan ko na, asika ti pudno nga inana. Kanayon mi nga ipakita tila dawam ken ko na. Agyaman ak nga rod no kasta manang. O sige, mapanak nga roden. Naimbag nga oras mo, Jerry. Jinky? Wen, siyak nga ron. O may kukumasarong karan ti anak ta. Sige, sobre ka. Aday di silid ni Angel. Mabit lang, taayabak. Krisa, iha, naunag ti pampanunutem. Ken madlaw analiday ka. Apay. Awan, mama. Ti ka di ipapan ni Jinky ije balay da cherry ti makagapo, iha. Saan, mama? Di ka naglibak, iha. Mabasa kititigtignay mo. Isa kabisado kan. Apay, madanagan ka nga mga no agsubli ti sigud arik na ni Jerry ken ni Jinky. Awan ti rumbeng nga pagdanagak. No bilang mapasamak day ta, mama. Maragsakan nagpaikit di, para kadakwada. Apay, ipalubos mo nga rod nga agbawing manan ni Jerry iti adib. No siyak ti sika, ibaga kun ti agpaiso ka ni Jinky. Ilaban mo ti ayan-ayat yu ka ni Jerry. Saan, mama? Ni Angel aka anak ti pampanunutan. No mabukal manan ti pamilyada. Pabor ka ni Angel dayta. Nakasagana ak nga agpabigay. No bilang laing, mama. Agsarita kayon to iti kabsat mo, iha. Ibagam ti agpaisuken ko, anak. Patsik, maawatan na kadayjay. Tabasol namat, no apay nagsinada ka ni Jerry. Ta sininaan na kat ngarod. Orayek latan, no anya ti bunga ti panagsarita da adwa. Urnusan ta kumanti amin kadata, Jerry. Ladingitak. Ngam saanin na mabalin, Jinky. Anyat kaya't mo sawen? Addan ka ayan-ayat ko. Anya? Asino? Isuntulangan ti mangibagakan ka. Nukas ta nga ron. Alaak ti anak ta, Jerry. Anya? Laglagi pam. Dakdakkel ti karbangak ka ni Angel. Tawan pa'y 7 atawan na. Siyak ti rumbang nga yan ti anak ta. Nabayag a pinanawan da kami. Binaybayan ti anak ta. Itatadakkelan. Alaamon iti pudir ko. Basta alaakon ti anak ko. Mayat ka man wano saan. Di na ko mablackmailan. Pangasim. Saan ka black-blackmailan, Jerry? Ilablaban ko lang ti karbangak iti anak ko. Kasanun no saan akayat ti anak ta ti sumurot kan ka. Mayat man wano saan. Awan maaramidan na. Basta alaakon ni Angel. Ipanaw kon iti puder mo. Tulungan na kamang impaki kadagiti gargarat ni Angel, Jerry. Maasi ka kumay ti anak ta. Di na kayat ti sumurot kan ka. Kasta unay ti panagsangit na. Agsarden tumot lang numadamdama dayta. Basta tulungan nak, tapno makapanaw kamin. Pinagtalikod ni Angel manipod basit. Awan patagnakan ka. Mano atawan a pinanawam. Nga oray text mo no awag la kuma. Di ka man lang nagparit na. Ita, basta alaam latta nakaslawan anyaman na. Anak ko ni Angel, siyak tinang isikog ka nagrigat anang ipas ngay kankwana. No saan nagapo kanyak? Sana na itao ni Angel. Kit ayan mo nga rod idisapsapulan na ka ti anak ta. Rinabi nga agsangit. Gaputa ka sapulan na ka. Sa dino ti ayan mo. Adda ka iti ayan ti lalaking. Gusto na ita na panagrik-rik niya ni Jerry. Jinky. Di kay lamas yan di tauping. Pagsaritaan nyo kumaitinasaya at daytoy. Di kay agapa iti sangwanan ti anak yo. Anya kay kati. Mabalin ka di Jinky. No talaga akayat mo nga alain ni Angel. Di mo kumapirsaan. Di mo biglaan ay adayo kada kami. Saan akas ka rin nati panangipanaw mo kan kuhana? Agpagpakasyak. Sapay kumata maawatan na kami balasan ko. Napatag-unay na Angel kada kami.
Saan mi nga ipaidam ti ubingkan ka? Basta di mo ko mabiglaan. Ay wampay mat ko mga umuna. Tapno maya sidag na tirik nanagan ka. Isunton ti panangalam kan ko ana. Tata, Mabalin ka di, Jinky. Agyaman hakta na ay ayo yung matlang ni Jinky, papa. Kasjay ngamin ti pamayam amangay ayo. Sabtemet ngamin ti pudot ti ulo na. Agpada kayo anapudot ti ulo na, isungaga pa kayo. Kalat mat ngamin ti panangipanaw na iti anak mi. Asino mat ti sana makapungtot ngay, papa. Amo kasakit latinakam na dayjay. Hindi na amuan na nga danubiam. Ha? Ninamnaman na siguro nga awan pa'y nubiam. Kat nagsublikan ka, awatan mo tadagos. Ngam napaay, iso akas jeti jarna. Papa, Apay nga mina di mo imbaga ti kinatao tinubiam. Tapno na amuan na kuma at igayam kabsat na ti babae adakda kamatem. nagamakak, papa. Amangan ngamin no niya ti aramidan na. Urayan niya pa iti aramidan na no talaga nga ayatem ni Krisa. Awan mabalin ni Jinky. Sa bagay, papa. Ang makaamunto ni Krisa amang ibaga iti dayta. masapo lang mga alak ni Angel iti puder ko, mama. Adayo tirik na ni Angel ken ka, Jinky. Maikawalakit di ti ubing no yadayom iti amana. Ngam, dakdakkel ti karbang kiti anak ko, mama. Umadan din ti kasangay ni Angel. Ngam kastoy kit din ti mapaspasamak. Ure asino mat siguro nga ina. No sabali a babae iti mga iwan iti anak na. Natural nga agdanag. Anya tamok. Amang ano na ulpit to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Kat ulpitan nanto ti anak ko. Amang ano parigatan nanto abaon-baonan. Wano saan maparigat iti kabil. No kasta, inaklon ni Jerry nga addan nobya na. Uwan, mama. Ninamnamak pa'y mat nga rod ang maurnos mi matlang ti amin kada kami. Iha, di mo mabalin nga ipilit ti bagim ken ni Jerry no di na kan kayat. Laglagi pam, sikatin ang panaw ken ko na idi. Insukat mo iti sigod ang nobyo mo. Nasakitan iti husto ni Jerry, katamom kadi, nagpakpakaasipay kada kami at tulungan mi kano. Amangay ayo ken kaidi. Tapno saan mo laeng asinaan. Ngem, anya tinaramid mo. Natangken idi ti panggedeng mo. Mas pinilim ti lalakim. Ngem, dagiti agaba. Mama, Isu nga ita, tanakailiw-liwagan ni Jerry. Baybay amon, iha. Dimon riribukan. Tanakasarakan iti babae, anang paragsakken ko na. mama. Awan rumbeng asangitam. Tasaan naka alinuko ni Jerry. Sika tinangluko kan ko na. Adamot karbengan na nga agayat manen. Isu awaya-waya abon. Naamiris ko nagitibidot ko, mama. Kaya't ko asulnitan tinagkurangak kadagiti agama. Engem, awan nga roden paset mo ken ni Jerry. Dinipat na kan. Wan, maklon ko tigasat ko, mama. Ngam, tanak ko ti pampanunutag. Ang mga nulpitan to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Di ka madanagan. Saan to ang mapasamak dayta? Maipasiguradok dayta ken ka iha. Ngamin, no kasano ti panangipateg mo iti anak mo, nakarkarupay ti panangipateg na ken ni Angel. Taiso, tinangipaay iti di mo na ipaay idi apagrebengan iti anak mo. Apay, mama. Amamuyo ka diti nobya ni Jerry. Amok launay. Kasta matenken ka. Amom launay. Gapo, tani Krisa akabsat mo tinobya itan ni Jerry. Anya?
Pakawanan ako majingki, ading ko. Jak ni namnama, kasto ti pagtungpalan ti amin. Jak ni namnama, amat nagtirik nami iti tunggal maysa. Kabayatan, ti panang tartari pa tumiidi ka ni Angel. Awan ti rumbangay kid daw ami ti pamakawan. Manang, ngamin, awan basol mo. No kasta, sana nasakit tinaka mo kanya kading ko. Tanakirelasyon ak ka ni Jerry. Saan? Awan rason tap nagsakit tinakam ko. Agyaman nakit di. Tagapukan ka. Narik na ni Angel ti pamatag ti maysa nga ina. Nga uray awanak iti sidong na. Dakkel nga utang ko na imbaga nakam kan kaday tamanang. Isong agyaman ako nay. Jinky, ading ko. Agyaman ak matamawatan nak. Maragsa ka na para kada kayo manang. Agyaman nak, ading ko. Kasano ngay, Krisa? Tulagan tayo ti kasarta, ha? Tanasolbaran ti pagdandanagan. Maawatan na tanti kapsat mo. Owen nga ron. Adakan ka na, no? Kaya't nakon ngay kasar. Okay, latamot kanyak. Ta, paspasorotakken ka. Sika ti boss ko. Anya? O sige nga ron. Agkasartan iti kabitan apa naman, Krisa. Kablawan kayo manang. Jerry. Agyaman kami, Jinky. Thank you, Jinky, ading ko. Itatanalpasan ti kasaryo. Ada napatag asagot ko kada kayo. Ah? Ha? Anya day tading ko. Jakon alaan ni Angel iti puderyo. Agpaiso, Jinky. Wen manang. Amok nga minadi mo baybayan ni Angel. Kan impatag mo iti husto. Talaga napatagan kanyak ti anak mo. Kasla anak ko ni Angel. Agyaman na kading ko. Agyaman kami, Jinky. Kinapunno na. Madamantipan na kaipag na ti papeles kung agsubliman na ni Jabrod. Agabrod akmanan. Iso ada kayon ti makam mo iti anak tayo. Promise, Jinky. Saan may abaybayan ni Angel? Ipatag may iti husto. Kat di minto pulos baybayan. Wen, Jinky. Ipanamnama mi daytakan ka. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, kat sapay la kumata na gustuhan nyo. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Ngam sakbay na diyo kumalipatan tag-like and subscribe dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Musical scoring, Eli Palacio. Insurati gayam yo, Jenna Almoite. Thank you kada kayo amin. God bless, ititong Galmaysa.